Deuteronomi bung 28. Thumanna vualzawlnate. Huan hichi ahong hi dinga, Toupa na Pathian aw hoihtaka na ngaihkhiak ua, tunia thu ka honpiak thupiak tengteng pilvang taka na zuih uleh, Toupa na Pathian un leitung nam tengteng a tungnung penin a honbawl ding hi. Toupa na Pathian uh thu na zuih peuhmah uleh, hiai vualzawlna tengteng na tunguah a hongtung dia, a honzui ding uhi. Inn lam leh gam lam ah vualzawlin na om ding uh. Na gil ua gah, na lei ua gah, na ganhon, na bawngpi leh na belam hon uh vualzawlin a om ding. Na bawm uh leh na tanghou mekna kuangte uh vualzawlin a om ding. Vakkhete vualzawlin na om ding ua, ina honglutte leng vualzawlin na om ding uh. Na melmate, nou hondoute Toupan a honzohsak dia, nou hondou dingin lampi khat ah a hongkuan ding ua, lampi sagih ah a taikek ding uh. Toupan na buh inn tung uah, na khut koihna tengteng uah vualzawlna thu a pe dia, Toupa na Pathian un a hon gampiak ah a hon vualzawl ding hi. Na kiang ua a na kichiam bangin Toupan amah adingin nam siangthou dingin a hon hihkip ding. Toupa na Pathian uh thupiakte na zuih ua, a lampite na zuih phot uleh, huchiin leitunga miten Toupa mina sap na hi uh chih a thei ding ua, hon lau ding uhi. Nou piak dia na pipute uh Toupan a na chiam gam ah na gil ua gah, na ganhon gah leh na lei gah uh Toupan nakpitakin a pungsak ding. Toupan a hun geihgeihin na gam uh vak ding, a vuahtui a hon pe ding, leh na khut koihna tengteng uh hon vualzawl dingin a van goubawm hoih a kihongsak ding hi. Huchiin nam tampi na leitawisak ding ua, nou bel na leitawi kei ding uh. Toupan a mei hilouin a luin hon bawl dia, a nuainung hilouin a tungnung na hi ding uhi. Toupa na Pathian uh thupiak tunia ka honpiak ngaikhia a, pilvang taka na zuih uleh, tunia ka honpiak thupiak mah banga taklam hiam veilam hiam a pathian dangte zui leh na sem dia na pialsan kei peuhmah uleh, thuman louhna gahte. Himahleh hichi ahong hi dinga, Toupa na Pathian uh aw hoihtaka na ngaihkhiak louh ua, tunia ka honpiak thupiak tengteng pilvang taka na zuih kei uleh, na tung uah hiai hamsia tengteng a hongtung dia, a hon pha nawn ding uhi. Inn lam leh gam lam ah hamsia na thuak ding uh, na bawm uh leh na tanghou mekna kuang uh hamsia thuakin a om ding uh. Na gil gahte, na lei gahte leh na bawngpi uh leh na belam hon gahte hamsia thuakin a om ding uh. Na pawtkhete uh hamsia thuakin a om ding ua, a honglutte leng hamsia thuakin a om ding uh. Toupan na tung uah, na khut koihna tengteng uah hamsia buaina leh salhna a hon sawl dia, na vuallel ding ua, na mangthang pah ding uh. Na thilhih giloute ua kei na hon paisan ziak un, luah dia na lutna gam ua kipan a hon hihmanthat masiah Toupa na lak uah hipi a lengsak gige ding hi. Toupan kumzawnna, khosik bawkna, sat huthutna, namsau keuna leh muanna in hon gawt dia, na manthat vek masiah uh hiaiten hon delh ding uhi. Na lutung ua van dal ahi dia, na nuai ua leisik ahi ding. Toupan na gam vuah uh leivui leh vut a suaksak dinga, na manthat masiah uh van apan na tung uah a hong ke ding hi. Toupan na melmate uh lakah hon hihniam dia, amaute dou dingin lampi khat ah na kuankhe ding ua, lampi sagih ah na taikek ding uh. Leitunga lalgamte laka paihkhiakin na om ding uhi. Na luang uh tungleng vasa tengteng leh gamsa tengteng nek ding an ahi dia, mi kuamah in amaute a delhmang kei ding uh. Hihdam theihlouh Aigupta meimatum chithak bawkna leh vunthakin Toupan a hon gawt ding hi. Haina, mittawtna leh lunglelhna in Toupan a hon gawt ding. Mittaw in khomial a maimai bangin, sun khovak nangawn ah na maimai ding ua, na khosakna uah na lamzang kei ding uh. Nuaisiah ding leh gallak ding phet na hi ding ua, hon hunkhe ding kuamah a om kei ding uhi. Zi na kham ding ua, midangin ana kithuahpih ding uh. Inn na lam ding ua, na luah kei ding uh. Grep huan na bawl ding ua, a gah na ne kei ding uh. Na mitmuh un na bawngtal uh hon gohsak ding ua, a sa na ne kei ding uh. Na mitmuh un na sabiltung uh thagum a suhsakin na om ding ua, piak kik na hi kei ding uh. Na belam uh na melmate uh piak ahi ding. Hon hunkhe ding kuamah na nei kei ding uh. Na tanute uh leh na tapate uh namdangte piak ahi ding ua, nitumin amaute ngaiin na en vungvung ding ua, na etna lam un na mitte uh a vai ding, bangmah lah hihtheih na nei kei ding uhi. Na leigah na sepkhiak teng uh na theihlouh uh namin a nek khin dia, hihgentheih leh hihsiatin na om gige ding uh. Huchiin hiai thil muin na hailoh ding uhi. Toupan na khuk uah, na khe uah hihdam theihlouh meimatum a hon veisak ding. Na khepek ua kipan na lusip tanpha un, nou leh na kumpipa uh nangawnin na piputen a theih ngeilouh uh nam kiangah Toupan a hon pi dia, huaiah a pathian dangte, sing leh suang pathiante na na sem ding uh. Toupan hon pi mangna ding nam tengteng lakah lamdang chih leh paunak leh a selam a gentehna na hong hi ding uhi. Lou a buhchi tampi na kuankhiakpih ding ua, tawmchik kia na la ding uh, khaupein a ne gai vek ding hi. Grep huan na bawl ding ua, na kem ding ua, himahleh a uain na dawn kei ding uh. Grep lah na lou kei ding uh, lungin a ne gai ding hi. Na gam tengteng uah olive sing na suan ding ua, himahleh a thau na nilh kei ding uh. Na olive gahte uh a pulh khin ding hi. Tanu tapa na suang ding ua, himahleh sal a kaihmang a a om ding ziak un na ompih kha kei ding uh. Na theikung tengteng uh leh na leigah tengteng uh khaupe an ahi ding. Gamdang mi lak ua tengte na tung uah a sang hiaihiai ding ua, nou na niam giaigiai ding uh. A hon leitawisak ding ua, nou zaw na leitawisak kei ding uh. Amau a lu ahi ding ua, nou a mei na hi ding uh. Hiai hamsia tengteng na tung uah a hong tung dia, a hon delh dia, a hon pha dia, hihmanthat a na om masiah uh a thupiak leh a dan hon piak zui dia Toupa na Pathian aw na ngaihkhiak louh ziak un, na tung uah leh na suante uh tungah tangtawn a dia chiamtehna leh lamdang chih dingin a om ding uhi. Thil bangkim a na hong kingning chin ua leng Toupa na Pathian uh lungsim kipak tak leh nuamsa taka na sepsak louh ziak un, huaiziakin noute hon dou dia Toupan a hon sawl ding na melmate uh gilkial dangtak leh vuaktang leh thil bangkim tasam kawmin na sepsak ding uh. A hon hihsiat masiah uh na ngawng uah sikhak kol a hon batsak ding uh. Gamlapi apan, kawlmong apan nou hon dou ding nam Toupan muvanlai ngumkiak bangin a hon sawl ding. A pau uh na theih louh uh nam, nam lauhuai melpu, a upa leng khawksa lou a, tuailaite leng deihsak tuam lou, na gan hon pungte leh na leigah na manthat masiah uh a ne ding ua, buh, uain, thau, na bawng hon leh na belam hon uh a hawi kei ding uh. Na tung ua manna a hon tunsak tanin. Na gam tengteng ua na muan pen uh na kulh sangte uh a chip tanin, na kulh kongpi tengteng uah a hon um ding ua, Toupa na Pathian un nou a hon piak na gam tengteng ua na kulh kongpi tengteng uh a hong um ding uhi. Na melmate'n hon um bichilh ziak un leh na hong te leh a hon hihmangbat ua, na uah na gil uah gah Toupa'n a hon piak na tanu na tapate sa na ne ding uhi. Na lak ua mi nunnem leh chingkam nangawn in leng a unaupa ahihkeileh a zi it a ompih a lai a tate ngial tak leng a it kei ding hi. Bangmah a neih nawnlouh ziakin a tate uh sa a nek ding kuamah a pe kei ding hi. A hon umna uh leh a hon khelh chipna uah na melmate'n na kulh kongpi ua a hon khelh chip ziak un, na lak ua numei chinou leh chingek a chinouna leh a chingekna ziaka lei leng sik nuamlou in a pasal deih mahmah uh a tapate, a tanute, a pom lai a ta sen leh a ta piang lai dingte leng a enmoh ding uh. Bangkim a taksap khit ziakin a sim nek ding a, na melmate'n na kulh kongpi ua a hon lungkiaksak ziak un. Pathian in thumang dingin ngen. Toupa na Pathian uh min thupitak leh lauhuaitak na lauh theihna ding ua hiai laibua tuang thute tengteng pilvang taka na zuih kei uleh, Toupa'n noute leh na suante uh tungah hipi lamdang tak, hipi leng gige, damlouhna haksatak leng, leng gige chi a lengsak ding hi. Na lauh mahmah uh Aigupta gam hite na tung uah a lengsak nawn dia, hon len kip ding uhi. Hiai dan laibu a tuanglou damlouhna hi chiteng leng na manthat masiah uh Toupa'n na tungah a lengsak ding hi. Vana aksi zah hita noute tawmchik kia na hong hita ding uh. Toupa na Pathian aw na manlouh ziak un, huan hichi ahi ding a, na hon hih hoih ding leh hon pungsak dia Toupa na tung ua a kipah bangin, hon hihmang ding leh bangmah lou hon suah dingin Toupa na tung uah a kipak dia. Na va luah ding uh na lutna gam ua kipan suanmang na hi ding uhi. Toupa'n kawlmong apan kawlmong langkhat tanin chichih lakah hon hihdalh dia, huaiah sing leh suang na pipute uh tana na theih ngeilouh uh pathian dangte na na sem ding uhi. Hiai namte lakah tawldamna na mu kei ding ua, na khe uh adingin khawlna a om kei dia. Huaiah Toupa'n lungtang ling, mitgim leh lungsim ngui hon pe zaw ding hi. Na hinna uh lau thawng gige in a om dia, sun leh zanin lau gige in na om ding ua, na hinna un kitheihchetna a nei kei ding hi. Zingsangin nitak hita mai leh aw na chi ding ua, nitakin zingsang hi mai ta leh aw na chi ding uh. Thil lauhuai na lungtang un a luah ding ziak leh na mitmuh ua na thil muh ding uh ziakin na mu nawn kei ding uh. Na kiang ua ka chih lampi ah longin Aigupta gamah Toupa'n a hon pi nawn ding. Huaiah na melmate uh sikhapa ding leh sikhanu dia zuak na hi ding ua, kuamah in a hon lei kei ding uh, a chi hi.